Azul fell-awen ay atmaten, ay yessetma ɛzizen, anda ma tellam, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi, i wakken ara nesmeḥses yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi. Uh, acḥal yelha, acḥal ɛziz wawal n Sidi Ṛebbi. Amarezg n win i s-yesmeḥsisen s wul-is. Axaṭer umneɣ, numen belli Sidi Ṛebbi yettmeslay-d mazal ɣer wass-agi i yimdanen. Ihi fket-as tameẓẓuɣt, ay atmaten, ay yessetma, yesɛa acu ara wen-d-yini ass-agi Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Ad iniɣ tanemmirt i Ɛli, anṣuf yes-k. Tanemmirt a Dda Yidir, anṣuf yes-k ula keččini, anṣuf ɣef atmaten tisetmatin wi d-yettwalin. Anṣuf, tanemmirt, atan slan-d ihi sslam-ik, ad nessiweḍ sslam-nneɣ akk i watmaten tisetmatin, iqeddacen n Sidi Ṛebbi yellan di tmurt. Ihi, bɣiɣ ad nqeddem tadwilt-agi di tẓallit ɣur Sidi Ṛebbi, i wakken ara ibarek awal-is, i wakken ara ibarek atmaten tisetmatin i d-ismeḥsisen. Ya Baba-tneɣ igenwan, aql-aɣ nusa-d ɣer zdat-k akken nella, ur nesɛi d acu ara k-neffer imi tettwaliḍ kullec. Nebɣa ad nerr tudert-nneɣ gar ifassen-ik i wakken ad k-nini, seqdec tudert-nneɣ, seqdec iles-nneɣ, seqdec ifassen-nneɣ, tamusni-nneɣ, ayen i aɣ-d-tefkiḍ kullec, ayen i nesɛa akk d kečč i aɣ-t-id-yefkan a Sidi Ṛebbi. Ɣef wakka i d-nusa ɣer dagi, ad neqdec fell-ak s lferḥ, s lɛezz. Nessutur deg-k, ya Baba Ṛebbi, s yisem n Sidna Ɛisa, i wakken ad tbarkeḍ awal-ik, i wakken ad tbarkeḍ atmaten tisetmatin i d-yesmeḥsisen i wayen ad sen-tiniḍ ass-agi. Dɛu ɣur-k, ya Baba Ṛebbi, i wakken ad temmeslayeḍ i yal yiwen, kečč yessnen ulawen-nsen, tessneḍ ulawen-nsent. Meslay-asen, efk-asen-d awal, yiwen wawal ass-agi, efk-asen ṣṣber, efk-asen taflest, efk-asen tafat-ik, tidet-ik, ad issinen iberdan-ik a Sidi Ṛebbi, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. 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 Ihi ass-agi, a gma Ɛli, ad nemmeslay ɣef wayen ɛnan ḥeggu, amek i d-yeḥya Sidna Ɛisa seg lmegtin, ad nwali daɣen amek tella liḥala di teswiɛt-nni, zemreɣ ad d-iniɣ inelmaden-is i d-iqerben, imezwura iqerben ɣer Sidna Ɛisa, ɛewqen d acu ara amnen, ulamma ihder-asen-d uqbel. Yenna-yasen-d acu amek ara d-yeḍru, amek ara yemmet, tlata wussan mbeɛd ad d-yeḥyu. Ɣas akken, zemreɣ ad d-iniɣ asmi t-walan ɣef umidag, asmi t-walan gren-t ar uẓekka, llan deg-sen, yeɛni, wid, mačči, zemreɣ ad d-iniɣ txuṣṣ-iten teflest, lameɛna am akken ttwajerḥen, ḥeznen s yiwen n leḥzen aẓayan, alammi nwan dayen, ur d-yeqqim kra. D acu i tenniḍ a gma di liḥala-nni, amek i taswiɛt-nni tamezwarut i deg ẓran akken, am akken iruḥ-asen usirem-nni, axaṭer asmi llan d Sidna Ɛisa, ferḥen, llan am akken gen ttɛicen yid-s. Ur sɛin aɣbel, ur sɛin kra n wagur, neɣ akka, llan yid-s, tteklen fell-as, ami ẓran akken yemmut, yeɛni, d acu i tenniḍ, yeɛni, amek i tfehmeḍ kečči liḥala-agi? Tura lawan-nni kat, bac ad teẓreḍ imdanen, yani, acḥal ttemcudden, acḥal ḥemmlen, acḥal telha temlilit gar-asen. Ma yella nɛucer yiwen ɣur-neɣ, nuɣ tanumi nettemlili deg yiwen, yeqqar-aɣ-d aṭas n leḥwayeǧ, nessiweḍ ad nuɣal ad t-nḥemmel, yani, ma iruḥ, s kra kan dqiqat, ad yili lexṣaṣ, lexṣaṣ. D ṣṣeḥ, wa. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yella d win ttraǧun agdud Isṛayil, d win ttraǧun axaṭer d win ara sen-d-yawin leslak. Ɣas akken leslak-nni akken i t-fehmen nutni, fehmen-t, yani, f leḥsab leslak, la révolution, neɣ acu, neɣ. Meɛna asmi d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, inuda-d fell-asen, yettmeslay yid-sen, iḥekku-yasen-d, yeqqar-asen-d ayen ara yeḍrun. Nutni am akken, yani, tewwi-ten tnafa ɣef umeslay-nni i sen-d-yenna akken ur t-ḥrizen ara, ur ẓrin ara, yani, ur sxemmen ara, ur sqedcen ara awal-nni kat, i wakken ad d-yuɣal acḥal d abrid, i wakken ad ẓren d acu i d-iteddun neɣ d acu ara d-yilin. Ṣṣeḥ. Ass iweṣṣa-ten, yenna-yasen: "Aql-i ad ruḥeɣ, ad mmteɣ, ilaq mmi-s n bunadem ad yessefk ad yemmet, ad yemmet, u ilaq deg tejnant, neɣ deg tmazirt n Jitsimani, mi yettru, i s-yeqqar: "A baba, ma yella wamek ad tekkseḍ, yani, ad tesbeɛdeḍ fell-i Lmut-agi, ini-as, meɛna xaṭi, ini-as d lebɣi-k ara yeḍrun, axaṭer d lebɣi n Sidi Ṛebbi ad yemmet Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yelḥa, yedda di lebɣi n Sidi Ṛebbi, n Baba-s, yenna-yas i inelmaden-is, ilaq ad yeḍru wayen i d-yuran di Tira Iqedsen n zik, ilaq daɣen ad yeḍru lebɣi n Sidi Ṛebbi deg-i. Ilaq ad yeḍru lebɣi n Sidi Ṛebbi, ɣef wannect-agi i d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lukan ur yemmut ara, ahat ur nettusellek ara. Lukan ur iɛedda ara ɣef lmut. Ihi lmut-nni kan tlaq, tlaq, yeɛni d ayen yessefraḥen, axaṭer lmut-nni tgellu-d s tudert n lebda. Tura ma d-nehder akka, ad d-nini lmut amek, yeɛni tzemreḍ ad tferḥeḍ s lmut n yiwen. Ad tferḥeḍ imi Ṛebbi ihegga-d asfel. Lferḥ n Sidi Ṛebbi, d mmi-s n Sidna Ɛisa i yellan d asfel, mbeɛd yeḥya-d si lmuta. Asmi ur uminen ara, ma teqqareḍ akka aṭas inelmaden-is, ur uminen ara ad yemmet, ur uminen ara, xaṭer yeẓra. Ttraǧun ara ad yemmet. Ttraǧun ad yemmet. Daɣen ur uminen ara, akken i sen-yenna, yenna-as ad d-yeḥyu, akken i sen-yenna i Ifariziyen, i wat Isṛayil, yenna-as, ẓer, ur n-xeddmeɣ ara, miracle nniḍen. Lberhanat nniḍen, siwa, ḥaca, neɣ lberhan-nni n Nnbi Yunes. N Nnbi Yunes, bac ad yeqqim 3 yyam deg uɛebbuḍ n uḥutiw, yenna-as ad yeqqim deg lmut 3 yyam, meɛna mbeɛd ad yeḥyu. Mmi-s n bunadem daɣen akken. Mmi-s n bunadem daɣen akken i 3 yyam ad iruḥ, le séjour des morts, widak yemmuten, i wakken ad, tamezduɣt n lmeytin, i wakken ad walin Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad d-icahhed i widak akk yemmuten. D netta i d leslak. Ass win 3 yyam yuɣal-d. Tura, llan nitni ur ẓrin ara amek ara d-teḍru. Ur ẓrin ara amek ara d-teḍru, axaṭer d awal i sen-d-yenna. Nitni ur s-fkin ara, balak ahat ur s-xemmen ara aṭas amek ara teḍru. Ur ẓrin ara. Alors qqimen kan akken kan, mbeɛd ttuɛelqen deg Yeɛni llan di leḥzen ameqqran daɣen, axaṭer ayen i d-yeḍran mačči d ayen isehlen. Mačči d ayen isehlen. Tura, ad tmuqleḍ win yellan d win ixeddmen leɛǧayeb, win ixeddmen lberhanat, win i d-isekkren lmeytin, win ixeddmen leḥwayeǧ annect-ilatent. Yeffeɣ afus, uɣalen nɣan-t yemcumen, yemmut. Am akken, yeɛni, lmut-nni d ayen ur tettamneḍ ara, c'est tragique. Wagi yella ixeddem lberhanat, yexdem kulci. Yeɣli deg ifassen, amek akka? Yettwasellem gar ifassen yemcumen. Am akken, yeɛni, tella la contradiction, ur nfehhem ara. Argaz-agi yesɛa tazmert, yesɛa lberhanat, yeqqar-d baba d Ṛebbi, yemmut ɣef umidag. Ɣef wannect-agi, mbeɛd, ixerb-asen uxemmem-nsen, ixerb-asen ccɣel-nsen, amek, yeɛni, amek ttqelliben. Acu ara yeḍrun tura ar zdat? Ur s-d-ufin ara, ur d-ufin ara tiririt i usteqsi-nsen. Amek ara d-teḍru? Amek iga wakkagi? Mazal ilaq ad kemmlen kra n wussan, i wakken mi d-yuɣal, mi d-yekker Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeḥya-d seg lmeytin, mbeɛd ad fehmen lumuṛ-nni. D ṣṣeḥ, tanemmirt gma Ɛli, axaṭer di teswiɛt-nni yuɛer fell-asen belli ad fehmen ayen i d-yeḍran akkagi. Yerna bɣiɣ ad jebdeɣ daɣen lbal-ik a gma, llan nnejmaɛen ulamma di teswiɛt-nni n leḥris, n leḥzen ameqqran, qqimen akken lwaḥid, ur ẓriɣ ara, ad mṣebbaren, axaṭer mačči d ayen isehlen, axaṭer yuɛer wayen i d-yeḍran akkagi. Ihi nwali d acu i yuran dagi di Linǧil n Luqa, ixef wis 24, ad nwali acu i ɣ-d-yenna dagi Tira Iqedsen. Yenna-d: ass n lḥedd ṣṣbeḥ zik, tilawin-nni ruḥent ɣer uẓekka, wwint yid-sent leɛṭer i d-heggant. Ufant aẓru-nni iqeflen aẓekka, imi uẓekka yegrareb akkin. Mi kecment ɣer daxel, ur ufint ara lǧetta n Sidna Ɛisa. Qqiment wehment. Atnaya ḍehren-asent-id sin yergazen s llebsa yettfeǧǧiǧen. Ikcem-itent lxuf. Bɣant, brant i wallen-nsent neɣ ɣer lqaɛa. Irgazen-nni nnan-asent: "Acuɣer tettqellibemt deg uẓekka win yeddren? Ulac-it dagi, yeḥya-d seg lmegtin. Ur tecfimt ara ɣef wayen i wen-d-yenna di tmurt n Jlili? Ini-awen-d, ilaq mmi-s n bunadem ad yettwasellem gar ifassen n yimcumen, ad yettusemmer ɣef umidag, ass wis tlata ad d-yeḥyu si gar lmegtin. Dɣa mmektant-d imeslayen n Sidna Ɛisa, ffɣent seg uẓekka i wakken ad ssiwḍent lexbar ɣef wayen yeḍran i 11-nni inelmaden d wid yellan yid-sen. Llant gar-asent Meryem tamagdalit, Yuna, Meryem yemma-s n Yeɛqub, akked tidak nniḍen yeddan yid-sent. Ḥkant kullec i yinelmaden, lameɛna ayen i sen-ḥkant, iban-asen-d wayenni am akken d tamacahut, ur ten-uminen ara. Dɣa Buṭrus yekker yuzzel ɣer uẓekka, mi yewweḍ imuqel ɣer daxel, iwala anagar lekfen-nni di lqaɛa, yuɣal sina, iwhem deg wayen yeḍran. Ad neḥbes dagi leqraya ɣef umkan-agi. Dagi daɣen ad nwali, yeɛni, ayen i d-yeḍran, nwala amek tulawin-agi, yerna aṭas n tulawin i iruḥent ɣer uẓekka-nni anda gren tafekka n Sidna Ɛisa. Mi wwḍent ɣer dinna, wwint leɛṭer, ayen d-heggant akkagi, wwint ad dehnent, akken i sɛan lɛada akkagi, xeddment i lǧetta n lmegtin. Ayen i d-yeḍran dagi, wwḍent ar din, ufant ablaḍ-nni i rran ɣef yimi uẓekka, yenneqlab, iwexxer sina, walant yeldi uẓekka, xaṭer aẓekka-nni mačči ar ddaw tmurt i t-gan, deg ucruf akken i t-ɣezzen, ccɣel d aẓekka ajdid. D aẓekka ajdid, ttarran-as ablaḍ akka, d taggurt. Walant akken i walant yeldi, kecment, ur ufint ara lǧetta n Sidna Ɛisa, kullec d ilem dinna. Dɣa yenna-d dagi, am wakken i d-nesla, yura belli ḍehren-asent-id sin yergazen s llebsa tamellalt yettfeǧǧiǧen am akken d iṭij. Dagi daɣen ayen i sent-id-nnan d ayen isewhamen. Yenna-yasent: "Acuɣer tettqellibemt win yeddren gar lmegtin?" Tusemma, ini ismekta-tent-id, mmektit-d acu i wen-d-yenna, ay ak-ilaq, ittefk mmi-s n bunadem ad yenɛettab, ad yemmet ɣef umidag, tlata wussan mbeɛd ad d-yeḥyu. Ayagi d ayen, yeɛni, islan inelmaden n Sidna Ɛisa, mačči tikkelt neɣ mačči mertayen, slan i wayagi. D acu, akken i d-nenna yakan di tazwara, win tagi n tedwilt-agi, nenna-d belli di teswiɛt-nni llan deg yiwen n leḥzen ameqqran, mačči ur zmiren akk ad xemmen akk ayen i slan uqbel, neɣ akkagi, rran-tt i yimeṭṭawen, ẓer akken, ar ɣur-sen am akken ifuk kullec. Ur xemmen ara akk imeslayen-agi. Dɣa tulawin-agi, ayen i sent-id-nnan deg lmalayek n Sidi Ṛebbi, am akken sxelfent-d, smektent-tent-id belli ayen i d-tenna Tira Iqedsen ad yeḍru di lweqt-is. Mmi-s n bunadem ittefk ad yemmet lmut-nni ɣef umidag, axaṭer yusa-d i wakken ad inɛetab lmut-nni umidag, lameɛna tlata wussan mbeɛd ad d-yuɣal ɣer tudert. Dagi daɣen, lferḥ-nsent tulawin-agi d ayen meqqren aṭas. Ufant tura asirem-nni ur yemmut ara i sɛant deg Sidna Ɛisa, belli yeḥya-d, umnent ayen i sent-id-nnan dagi lmalayek, acu ara xedment, uzzlent ɣer 11-nni inelmaden yellan nnejmaɛen akked wiyaḍ-nni deg yiwen umkan, ẓer ttemṣebbaren, ad hedren ɣef wayen i d-yeḍran deg wussan-nni di Lquds. Leḥqent ar ɣur-sent, bdant ḥkant-asen acu ẓrant, acu akkagi, atan Sidna Ɛisa yuɣal-d ɣer tudert, yeḥya-d. D acu xemmen fell-asent, yeɛni suḥeḍ, yeɛni. Zeɛma, nezmer ad nini d aḥeqqar i tent-ḥeqqren, lameɛna di leḥzen n tulawin, akken i d-tenniḍ di tazwara belli sɛant, inat, La sensibilité. Ttḥussunt akteṛ n yergazen i leḥwayeǧ-agi. Dɣa as-inint ayagi d ayen kan i d-ikkan deg wulawen-nsent, d leḥzen i tent-id-sshedren, neɣ ɛewqen ma d amnen, neɣ amek ara xedmen akkenni. Dɣa Buṭrus, am wakken i d-nesla yura dagi, yuzzel i wakken ad iẓer s wallen-is. Yuzzel armi d aẓekka-nni, yekcem s tidet, yufa ala lekfen-nni, lekfen-nni izzin i s-ittlen tafekka n Sidna Ɛisa, lameɛna Sidna Ɛisa ur t-yufi ara deg uẓekka-nni. Dda Yidir, tella yiwet lmeɛna annect-ilatt dagi meqqret mliḥ, mliḥ, u tesɛa azal. Ur ufan, yeɛni, ad nesɛu aṭas lweqt ad nehder fell-as. Uma yelha ad nemmeslay cwiya, atmaten ad ɣren, ad d-skeflen akter yiwen lamer deg lecɣal-agi. Tura yiwen ad d-yasen ar Sidna Ɛisa, mi akken yella ileḥḥu di ddunit, i s-yini: "Nekkini nekkini d mmi-s Ṛebbi, neɣ nekkini d Ṛebbi, neɣ nekkini d Lmasiḥ. Usiɣ-d ɣef wagi kat, yesseɣr-iten, yeslemd-iten, ẓran-t, umnen-t. Buṭrus, wala d inelmaden nniḍen, ẓran lberhan-is, ẓran tazmert-is. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Buṭrus yenna-yas, d mmi-s Ṛebbi ɛlayen, si Ṛebbi i d-tusiḍ. Nikudimus iɛqel-it, yenna-yas, lukan mačči si Ṛebbi i d-tusiḍ, ur txeddmeḍ ara lberhanat-agi. Aṭas i d-icehden, aṭas i yesɛan ttbut, dɣa ayen i d-yenna neɣ ayen yexdem, dɣa d tidet yusa-d si Ṛebbi. Ur tezmireḍ ad tesɛuḍ tazmert akka n talsa, ad txedmeḍ lecɣal. Ayen i yexdem, yiwen ur yezmir ad t-yexdem. Ur yezmir ad t-yexdem. Siwa Ṛebbi i yezmer ad t-yexdem. Ɣef wannect-agi, yezmer ad d-yini Sidna Ɛisa Lmasiḥ d Ṛebbi i d-yersan gar-aneɣ. Asmi i sen-yenna akkagi, mbeɛd akka ixemmimen-nsen, mbeɛd asmi d-tewweḍ lmut, yenna-yas tura yemmut. Donc, ttxemmimen ad ẓren amek ad fken lmeɛna i wayen i d-yenna akked wayen i d-yeḍran. Amek ad réconcilier, ad mṣalaḥen imeslayen-agi neɣ tamussni-agi, axaṭer mačči d lḥaǧa, d ayen ur ẓrin ara yakk. Yeɛni di talsa, deg umezruy n talsa akken tekmel, ulac, ulac deg umezruy n talsa argaz neɣ tameṭṭut i d-yennan nekk, neɣ yesɛa lberhanat-agi yiwet. Ayen yexdem ulac, ulac lmital-is. Daymi i k-d-nniɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeqqim-d, iferz-d, ifern-d weḥd-s. Deg lecɣal-is wala deg imeslayen-is, ibeggen-d d Ṛebbi i s-d-yefkan tazmert-nni, d Ṛebbi i yellan gar-aneɣ, yersa-d gar-aneɣ s tezmert-nni. Tura mi d-tewweḍ lmut, amek Ṛebbi ad yemmet akka, ixeddem lecɣal n Ṛebbi, amek ad iɛeddi ɣef lmut? D ayen iweɛren i wakken ad tfehmeḍ, yeɛni, s lmeɛna n talsa. Mbeɛd tura dagi kat, mi sen-d-yenna Ṛebbi, tagi yiwet ur yettmettat ara. Lameɛna asmi neẓra akken nenna-d yakan Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neɣ Sidi Ṛebbi yersa-d di talsa, yersa-d di talsa, ur d-ilul, amek qqaren, ur d-ixleq ara di talsa, lameɛna yersa-d di talsa, yusa-d si leṣmer, yekcem-d ɣer ddunit, i wakken ad yawi amecwar-nni n talsa, ad t-id-ilḥu, wakken, axaṭer netta akken i d leslak, netta akken i d abrid, axaṭer ilaq ad s-yaf ixef, ilaq ad s-yaf abrid, i wakken ad ikkes ddnub, i wakken tazmert n cciṭan ur tettɣimi ara nettat i iḥekmen ɣef ddunit. Ṛebbi yefka-d abrid si Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakken s lmut-nni imar-nni kat, mi d-yeḥya, dayen yerẓa tazmert n ṭṭlam, yeǧǧa-d abrid tura, tzemreḍ ad tɛeddiḍ ɣer Lmasiḥ. Mbeɛd asmi d-yeḥya, tura nettwali dagi tilawin mi d-ruḥent ar uẓekka, donc, f leḥsab n leɛwayed, akka am nekkni di tmurt, aṭas n leɛwayed, ass wis 3 ayyam, usan-d ɣef leḥsab n leɛwayed, ad xedment, ad ttqellibent ɣef lǧessa-nni, neɣ ɣef uẓekka-nni, ad walint. Mbeɛd wehment, am akken tewwet-ak-id tmussni tajdidt, axaṭer il y a une évidence, yella ttbut n ḥeggu n yiwen, ulac-it dinna. Ulac-it daxel. Widak-nni lmalayek-nni d-ibanen akken kan ttfeǧǧiǧent, d ttbut daɣen, di s-yenna, amek, acuɣer tettqellibem win yeddren, win yeddren zgar lmegtin. Zgar lmegtin. Lmeɛna-s, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur t-tettafeḍ ara di lmut. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur t-tettafeḍ ara di tenṭelt. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yedder i lebda, ɣas akken iruḥ ad yettimwanyi, neɣ ad sen-ibeccer, neɣ ad sen-yini i lmegtin, c'est un passage. Isemmer talsa-nni kat, lameɛna lmalaykat-nni yettfeǧǧiǧen akka kat, nnan-as-d, acuɣer tettqellibem ɣef win yeddren deg widak yemmuten? Acu d-yeqqar tura dagi? Ma tettqellibeḍ Ṛebbi. Ma tettqellibeḍ Ṛebbi. Mačči seg lmegtin ad tafeḍ. Mačči di lmegtin ad tafeḍ. Ṣṣeḥ. Mbeɛd bac ad teẓreḍ amek Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mbeɛd taggara, yusa-d ar ɣur-sen bac ad sen-d-yefk ttbut. Fiḥel ma tqelbeḍ anda nniḍen ad truḥeḍ, ad tẓureḍ deg umkan leflani, neɣ ad truḥeḍ ɣer umkan leflani, ad truḥeḍ akin wakin ad axxam Ṛebbi, neɣ wakin ad, amek s-qqaren, d territoire n Ṛebbi. Ṛebbi yusa-d ar tarwa-s. Di talsa yusa-d ar ɣur-sen. Deg ḥeggu-nnes, mi yella d Ṛebbi, netta i d-yuɣalen inelmaden-is, netta i d-iqelben fell-asen. Ɣef wannect-agi, Ṛebbi, ma yella tebɣiḍ ad tqellbeḍ fell-as, mačči deg, netta, akka bɣiɣ ad d-iniɣ tura i yimsefliden wid d-yettwalin, Ṛebbi atan juste, amek iqerreb-ik, atan yesṭebṭub tama n wul-ik. Fiḥel ad truḥeḍ umkan leflani ad tḥewwseḍ fell-as, neɣ ad truḥeḍ ad tẓureḍ ɣer umkan leflani, neɣ aɛessas, neɣ ad d-tafeḍ amek s-qqaren, ad d-tafeḍ yiwen, ad k-d-yini ata dagi. Ṛebbi yelli tawwurt i yal yiwen ad yissin tudert. Imi Sidna Ɛisa Lmasiḥ yidir i lebda, yidir i dima, ata dagi, ata gar-aneɣ, s kra n win yesreḥben yis, s kra n win i t-yebɣan, s kra n win ad t-yissin, s kra n win ad iɛerḍen tudert, ad iẓer d acu-tt, ur tt-yettqellib ara di lmitin, neɣ ur tt-yettqellib ara deg yergazen, neɣ di tmussni n yemdanen. Ad iqelleb akken i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, aql-i gar-awen. Tanemmirt a gma Ɛli. Bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal ɣef wawal-ik ɛzizen akka, deg wayen i d-tenniḍ d ayen inefɛen aṭas. Tusemma, dagi nwala belli Sidna Ɛisa mačči seg lmegtin i yella, ulac iḍ deg uẓekka, yeɣleb lmut, ur tezmir ad teṭṭef di tnezduɣt-is n lmegtin. Deg ayen nwali belli, mital, widak i yeqqaren akken, aṭas imeqqranen i d-yekkren deg ddunit. Aṭas n wid iḥesben iman-nsen d nnbiyat, llan wid yettkrin fell-as, yettamnen s yis-sen. Widak n merra, aṭas i iɛeddan, mmuten, nniḍ deg uẓekwan, rkan iɣsan-nsen. Nutni, ma d llan ɣer uẓekka-nsen, zemren ad afen ayen, later, ad afen iɣsan-nsen rkan. Lameɛna dagi, ayen i d-yettwabeggnen dagi di Tira Iqedsen, belli Sidna Ɛisa yeɣleb lmut, ulac-it seg lmegtin, mačči deg uẓekka i yella. Nenna-d yakan, am wakken i d-nesla yura, atan ɣer tama tayeffust n Sidi Ṛebbi ɛlayen, ixelqen igenwan d lqaɛa, bab n tudert, atan ɣer tama tayeffust-is deg igenni i yella. Dagi daɣen, ɣef win ɛnan inelmaden imezwura n Sidna Ɛisa, di liḥala n asmi d-yeḥya, zemreɣ ad d-iniɣ, ulamma nnant, ḥkant-d tulawin-agi ayen yeḍran, nezmer ad nwali ɣer zdat, mital win ma bɣan ad ɣren watmaten deg ixef-agi, dima Luqa wis 24, kkren sin inelmaden, teddun, ṭṭfen abrid, ad uɣalen ɣer taddart-nsen, Amawes, Amayus. Sin inelmaden-agi, ɣur-sen, am akken d ayen yefra wurar, ur d-yeqqim kra, asirem iɛedda, tura mkul wa yekcem s axxam-is, yelha di ccɣel yesɛa ad t-yexdem, am akken ayen i f-itteklen akken d ayen immut. Ar ɣur-sen akkagi, ẓriɣ ara, ar ɣur-sen d ayen iɛedda kullec. Acu i yeḍran dagi, akken teddun ad kecmen s axxam-nsen, bla ma ɣriɣ-d akkit meqqer, ad d-fekreɣ kan kra imeslayen fell-as. Akken teddun deg ubrid ad kecmen ar taddart-nsen, ur ttakin armi d-ikcem gar-asen Sidna Ɛisa, akka, d amdan, am nutni, ur t-ɛqilen ara, mela yebda teddun ihedder. Akken dɣa yenna-yas, d acu yeḍran akka? Tusemma, rran-as, wehmen. Ur ttrajun ad sen-d-yini wemdan di Lquds, di temdint n Lquds, di lǧiha n akkit. Ini-as, ulac win ur yeẓrin ara acu i d-yeḍran di temdint n Lquds. Yeḍra-d leɛǧeb ameqqran, yeḍra-d wayen ur iqebbel leɛqel. Nɣan mmi-s n Sidi Ṛebbi, nɣan Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi, yettwasemmer ɣef umdan. Ar ɣur-sen, yeɛni, d ṣṣeḥ. Tekfa ddunit. Tekfa ddunit. Ar ɣur-sen, yerna imdanen, yeɛni, di teswiɛt-nni, ur d timura zemreɣ ad d-iniɣ, ad d-izzin akkit, slan s taluft-agi tameqqrant, ayen i d-yeḍran. Mačči d ayen yellan menwala akkagi. Dɣa, dagi uddren-d belli, ini-as d tidet, kra n tilawin swehment-aɣ. Ḥkant-aɣ-d belli ur ufint ara tafekka-s akkagi, dagi, wigi kemmlen belli, nnan-as, am akken mazal ur uminen ara ayen i d-ḥkant tulawin-nni. Akken teddun ihedder akka, dɣa yesmekta-ten-id kra kra Sidna Ɛisa, ihedder-asen-d ɣef tira iqedsen, ɣef wayen i d-xebbren fell-as lenbiyat imezwura, amek i ilaq ittefk mmi-s n bunadem ad iɛeddi si leɛtab-agi n lmut ɣef umidag. Yenna-d armi wwḍen ɣer taddart-nsen akkagi, dɣa kecmen, ɛerḍen-t s axxam-nsen, imi d-sersen lmakla, dɣa mi yebḍa aɣrum-nni akkagi, dɣa yeḥmed Ṛebbi, ataya ndi tɛeqlen, ndi ɛeqlen belli d Sidna Ɛisa, ziɣen i d wi iheddren bla ma rran-d s lexbar. D acu, akken i iruḥ akken, nnan-d iɣab fell-asen, iruḥ akken iberna, dɣa bdan heddren gar-asen, Nniɣ-as, ɛni ur nḥuss ara i wulawen-nneɣ, ur nḥuss ara i yiwet n tirɣa akkenni ḥman wulawen-nneɣ aṭas, imi ɣ-d-ihedder akken, imi ɣ-d-ismektay, imi ɣ-d-issefhem tira iqedsen. Dagi nwala daɣen amek i d-ibeggen Sidna Ɛisa iman-is. Mačči d tamacahut kan, mačči ad neqqar neḥya-d, ẓran-t ibeggen-asen-d iman-is, yečča yid-sen, nnulen-t. Ṭuma, yella yiwen seg inelmaden-is, iɛewqen, ini-as, amek ara amneɣ? Ini-as, nekki mugreɣ iḍudan-iw deg umruj-nni imesmaren, ini-as, ur zmireɣ ad amneɣ. Nwala daɣen Ṭuma iqenneɛ-it, mi d-yekcem ɣer gar-asen, ini-as, a Ṭuma, qerreb-d ar dagi, ɛeyyaɣ-d. Awi-d afus-ik, awi-d aḍad-ik ar dagi. Ayagi d ayen yessewhamen aṭas, mi ara imuqel, ulac ayen umi ur yezmir ad t-ixdem Sidi Ṛebbi, deg ufus-is i yella kulci. Ad neḥmed Ṛebbi, wa t-neckeṛ, a gma Ɛli, imi lecɣal-is ɛzizit, cebḥen, ur ten-ixuṣṣ wacemma. Tzemreḍ ad d-tkemmleḍ akka kra imeslayen akkagi, atan yeqqim-aɣ-d kra n lweqt, mačči aṭas. Sidna Ɛisa Lmasiḥ d win i d-yettmuddun azal i umdan, i wakken ad s-d-ibeggen, i wakken ad s-d-ifk ttbut, dɣa d tidet, netta d mmi-s n Ṛebbi i d-yusan i wakken ad isellek imdanen merra. Nekkini, a Dda Yidir, acu bɣiɣ kan d-iniɣ, ur d-nhedder ara ɣef ddiyana, ur d-nhedder ara ɣef ddin, axaṭer nekkni, acu ɣ-iceɣben, nebɣa ad nwali imdanen ttuselken, ad ssiwḍen ad issinen Lmasiḥ. Ɣas akken llan watmaten, tisetmatin-nneɣ n tmurt-nneɣ, ahat ur qbilen ara i d-neqqar, sɛan, yeɛni, sɛan le droit, mi s-qqaren, sɛan lḥeqq. Lḥeqq, ur ttilin ara d'accord akked-neɣ, lameɛna nekkni ɣas ad s-nefk le défi-agi, ad s-nefk awal-agi, ad s-nini, jerrbet ad twalim. Deg Tira Iqedsen, deg tmuɣli neɣ deg l'Apocalypse, Aweḥḥi. Aweḥḥi, anda i d-yeqqar Sidi Ṛebbi, ma tesɛiḍ imeẓẓuɣen, sel i wawal n Sidi Ṛebbi acu i d-yeqqar. Ma tesɛiḍ allen, muqel ad twaliḍ acu yexdem Sidi Ṛebbi. Nekkni acu nebɣa, s kra win ijerrben Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad yaf ɣur-s. Ma wa yufan ɣur-s, ur ttbeddilet ara abrid, axaṭer netta kan i d aslak, ḥeggu-nnes d ayen yellan s ttbut, wwin-aneɣ-t-id Tira Iqedsen, u llan widak i t-iwalan. Ɣef wayagi, d wagi i nebɣa ad d-iniɣ. Ncallah ad yili d leslak i yal yiwen. Tanemmirt a gma Ɛli, s imeslayen-agi ɛzizen n wawal n Sidi Ṛebbi i d-yeffɣen deg imi-k a gma Ɛli, yellan d aqeddac-is, ara nekfu, ara nfak tadwilt deg wass-agi. Aql-aɣ newweḍ ɣer taggara-is, yeqqim-aɣ-d kan kra n dqiqat i wakken ad wen-nini sslam-nneɣ fell-awen ay atmaten, ddeɛwat-nneɣ i wakken ara yeldi Ṛebbi allen-nwen, ara yeldi imeẓẓuɣen-nwen, ad wen-d-yefk imeẓẓuɣen ijdiden, i s ara teslem i wawal-is, u ad tɛeqlem leḥmala n Sidi Ṛebbi d-isbeggen deg mmi-s ɛzizen, yettwaṣemmren ɣef umidag, maren idammen-is i wakken ad tettwaselkem. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin.